Es bongkar ini udah hasil mulung siang tadi lor. Es cus langsung bongkar ya. Sok lo kok Kita nih radio nah. Ini radio mesin radio ya. Yo. Mesin radio apa ya? Radio Walkman cilik ngono kan. Masa men. Mesin radio Pumen lor. Sony lho. Oh iya Sony WHF 330D1 mending ini radio nih mesin radio nih nah bisa ini radio anyar apa ini Walkman kuno mbiyen ngono. kok mesin wis apik men cilik ngono sini Barang-barang iki kok. wah Kelasnya Sony kok. Sony kan mbiyen mesinnya ngene iki. jas Sony ini Sony. iya Sony mesin Sony radio woman nih oh iya coba aja lah sitok sih ini Biasane sing apik ki mrene Sony. iya Sony. Sony ini Iki ben kene. batu ya jangan ini sih. Cari jalur strumnya dulu ini yang putih plus ini sekedar otak adik modal hobi sekedar hiburan golek seneng turu sore Perjalanan rosok. iya lek putra kelaras betah melek sugih waras Ora jopo ning kantor. Mulai jalan yang petok. Goyin putih. Jadi aircon ini rusak ya. Sini iki. jalur IC ya volume nanti nih
Oh, gitu. Loh, wih, ternyata bisa lor, masih bisa muni, alias bisa bunyi. Punya itu yang posisinya. Soalnya dari vokalnya tuh mintanya genre ini, genre ini. Sepertinya album ini benar Jadi kalau lagi bagiannya atau saat di fase makanan kemudian jenis tanaman Bapak para jamaah sedaya ingkang minulya Yes, ngono lor. Pulau Kajibah Nice barang bekas. Ini Bayang main yang power dewe. Iya. pengawasan Ayo rusak beli ya. saking Abah Yai Jamaluddin Yes, Ahmad mana lor? Matur suwun. Kia